Hvað er Ísland? Það er moldin, jörðin og eldurinn sem kraunar undir niðri. Hvernig var þetta í Gíslasögu? Bræður og mágar, fóstbræður, gríða hvern annan. Allt í nafni réttlætisins. Þetta var ekki gert í neður stundabrjálaði. Það er á hreinu. Og við erum aftur komin á byrjunarreit. Ég skil vel að þú hefur áhyggjur á dóttur þinni. Og þér finnst erfitt að hún sé að fullorðnast. En þú getur ekki bara þrammað hérna eins og okkur björn í tilvistakreppu. Tveir menn á sömu fjölskyldu. Það getur ekki verið tilviljun. Vinn allir hérna á sama stað. Við höfum von á mjög mikilvægum gesti. Hann er að fjárfesta í álverinu. American Aluminium. Það er eitthvað við þessa virkjun. Það versta, það er ekki búið. Það er illska í þessari fjölskyldu sem þú giftir þig í. Hvað er upp á fjalli? Ég segi að það sé vatnið. Reitur í vatninu. Það er allt komið frá þessum anskotast kapitalistum sem að eru að stækka virkjunina. Bölvunin er að færast yfir allan bæinn hérna. It's easy being gay in Iceland. In Ghana, you could be killed. It is illegal. Þeim er haldið sem hálfgerðum föngum að það í þessari virkjun. Hann sviptur aðlegunni, niðurlægður og vannvirtur. Og hvað gerir svona maður? Hann grípur til vopna. Einu vopnana sem hann á. Og munu fleiri grípa til vopna? Ó, já. Þetta mál verði aftur hetjan sem allir elska, Andri mín. Ekki hafa neinar áhyggjur. Það best að íhuga það vandlega að játa. Það geti skilað sér í vægar í dómi. Hæ lét fyrst að faðir mælti.